Yele tua le nei afia faatalo fatuai le paia mana malu statu tunu. Ia I tutono mota malawa ile nei foi vaenga le afiafi ala foi le mafuta mai statu tunu. Ia saunia foi ele tua le nei lau ia mana nei foi tu la tatu te toi feiloa ia lunga le tatu wa onga tuspa. Ia pela foi ona masania ia afiafi o asolua. Ia faata sei foi mafiafi o asotofi le tu la malu ile taimi New Zealand ia te faatalo fatuai te le loa po ua le ase taimi le na foi tafo le lalolangi o lo e mafuta mai ai ia po ua ta foi se fia ia te outou ia faatalo fatu o nisi o le lua I le vaveao I le tolu le vaveao ia o lo faapeona tali mai lava le tatou ha o tuspa ia. Amen, avi ia le tua faafetai lo ngā lala faafetai le tua I lona wai e te fia whaalongolongo I lana upu whamaila whiongo pa ia le atua amu ia I lātou o fia ai ma fia feinu I le ami o tonu a wae ma o ona I lātou. O ai le tangata e whaatumuina o le tangata e fia ai ma fia inu a ele fia ai ma ele fia inu la whiongo pa ia le atua e te le ma ona foi pe whaatumuina foi oe. Amen. Hallelujah. Faatalo fatuai au na le atua I sunga I whaafengainga o whaletua le ngata I leo tina matama mātutua. Ia malolo si tātua tunu. Hello. Ia le atua. O lo o whaapeona. O I te whaafetai o fo ia nisio le ahuso. Ia ke riso I o lo whaapeona whaatinoina la tō pulo kalame la ngoina le upo le atua. Malosi to keep doing what you le mea na tu te fai pea le foi le tātou ngā ruenga o le tau longo malosi tu foi ia le nganga o le tua ia te auto ia pia ua nei vai I tātou ia o te loa foi to tele nisio au na le tua o pia o no so ia foi I mamalu o le tātou o tunu ia la tau foi ese lo la tau tatununga ia o tava ai tu foi ia o la tau so ia nisio au na le tua o lo la tau la ngoina le upo le atua ia ma fai iai ia malafo iai ni upu masoa ia te talo atu ia whaamalosi le atua ia te outou ia le ahuso lo whaira ngā ruenga ia o le afo o tutongi le nā o le tau o le tātou au nanga ia whai mai tala tangata tali malalo langi ma whai mea te tātou I outou fia walo o le langi lo outou tau I tele whaafetai atu le polo kalaminei le Kevin Life Ministry I whaife au ma au na le atua o tua whaafene o tina o I lātou o la ngaina le upu lunga nei platform e le whaingo fie peitai o le fesoasoani atu o le nganga o le atua o le upo tu spa ia tātou te mawhaia mea uma I le whaatasi mai o ke riso ia te tātou. Amen, whaamanuia le atua ia te outou. Hallelujah. Ole te tātou talo a mata tātou whaawau tātou a onga nei a fiafi le atua lo mātou te mālo wanganga si fesoasoani mai le nei a fiafi. A o I ma whaatonu ia te I mātou. Ia ma whai ona si itia lo mātou wola whaatuatua. Si itia le tūlanga le nei a fiafi o mātou whaalongolongo I lau upu. A o launga ina fo I lau upu ta mā. E whaia male matau ta mā. Ono lo e whaafafonga iei le aso. E te whaamasino ina ia au I le upu le a utala noa ai. Ma a o onga lo whaatino ina I lungo le nei lau pepa. Ai te talo I lo wanganga pa ia se fesoasoani mai. Ia nā tia ni o manatu mani o langona. A ia feta lai lo wanganga. Au mai le poto. Le poto ta mā mai la ua fio. E vai tonu ina hai la ua fionga. Ia mawhai ono mātou wola. Ola whaalea nganga I le ola soifua malolo ina. Whaafo I le vi inga I lau fio lau whaunga nei a fiafi. Ia whaapeota tala mato lau whanau. Whaailoa mea li lolo malo I nei a fiafi. Ona suafo o Yesu ke riso wa mala au tuai nei. Amene ma amene. Tātou umalava o loo mai mua mai. Whai o leua leua mai mua ma te minei. Why don't you just press share for lele ia pole whaavea o seisi e te ala toile upu ale atua I le isi usua tangata ia pei lava fo o le tele o taimi e tate maua le whaamalosi ona watawa ai atu ilungo isi au uso o laua share mai le la ungo se upu na whaamalosi au ele atua ia te lato I o kalak fuloka I koka maka ia ma plesa I fulo te ia loto. Amen. Whapena fo ila a tono o Yesu sesiolo a inga whingatana e tala noa ia ke riso a leala a vea le nei vaenga le e sheina atu o le a whaola ina I le anganga. Amen. O le tātou ngā luenga foi mai o le talia le perfeta na te maua fo I le tau I o le perfeta.
Amen. Whai e te talia ina lo nei tangata ia mase tūlanga o le whiau o lo avatu o le a lava le tau i o te maua. E te maua fo e lo upatus pa ia e le ngia upu. Hia, fo mai o le talia le perifeta, i le ingoa le perifeta, na te maua fo i le tau i o le perifeta. Amen. I le ngato le upatus pa ia, a o whetalainga fo e Yesu. Amen. Tu usa o mai lava i le fofonga o le matai. Amen. I la fiafile nei. O le a tātou oe, tātou atu mua i le tusia Roma. Hallelujah. Tātou tala noa le tātou faatuatua. Hey man. Mer ko whakuakua. Soli, whai ma exercise li le faatuatua ali. E le ngau le whaalongolongo ai. Ioi, tau ma whai e ola i le ola fo i le practice lo faatuatua. O mea faatuatua i le atua. Hallelujah. Man tua fo e le upatus pa ia fo mai o tātou la fo i ato tātou avenga i le ali. O le mea lena e ta o le hampol au self mai o tātou wha maola lalo i le atua, ma la fua i tātou avenga o le wha atino ina le nā o le mea ta o le loto maola lalo, o lou lafo leo lou ainga, lafo atu lau whanau, lafo i atu lau ngā luenga o mea o au filifilinga whai, e te avehina i le atua, o le atua na te wha atonu mai. Amen. O ia fo ia na te whaatino ina, tātou e fuafua, a o le atua e whaataunu. Amen. I tono le Roma e fai tauru fai upas fuma leo no. Wha solo i lalo. Amen. Tātou lunga tātou. Hallelujah. Roma e fai upas fuma leo no. Foi mai. O le mea lea e maua ai i le whaatuatua, le mea na fola ina. Ina ia maua i le alofa tu noa. Ina ia tu maulea i le ainga umalava. E le tuli i le ua i le tūlafono. Ai o i le ua i le whaatuatua o Abrahamo o le tama o ia o i tātou umalava. Pei ona tūsia ua outou fia oe e whaimata mao nu e tele. I luma o le atua. O lea na ia whaatuatua iai. O le whaaola ia o e ua oti, ma le na te wala awina mea ua le ai, pei sea I ua iai. Na ia whaatuatua ma le wha moe, a ua le aise mea wha moe iai. Ina ia avea o ia matamao nu e tele. Pei ona whetalai mai, e wha apea lava lau whanau. E le I vai fo ilona whaatuatua, e le I manatu fo ilona tino ua oti. Pa ua se lau ona tausanga ma le manava fo o sara ua oti. E le I masalo vale ia ma le whaatuatua I le mea na fola ina. E le atua. A ua malo si tele o ia I le whaatuatua, ua vivi I atu I le atua. Ua na mautino foi, e mawhai a te ia o na whai o le mea, na fola e ia. O lea, foi ua tā ua ailo na whaatuatua o le aami o tonu. A iai se tangata tātou te o ea o ao mai le whaatuatua. Tātou te o le tangata na pasi lo na whaatuatua. Le tangata o lana ta uami o tonuina I lo na whaatuatua. O apera amo la, na ta uami o tonuina apera amo I lo na whaatuatua. O tātou la, le whai me o tātou le whanau apera amo o whanau I le whaatuatua. O le whanau I le whaatuatua. Le ei tātou o apro amo na ta wami o tonuina apro amo I tu atu o le tūlafono na whatua au mai a mose I luma mai a whase lau tausanga I think 400 years later whatua sau mose mai tūlafono ai o tu atu o tu atu le sa ta wami o tonuina I apro amo o tangata la ina ona le tūlafono o lana tau mawhai e ola I le tūlafono ina ia ta wami o tonuina I lātou e le I mawhai ona ta wami o tonuina le tūlafono aia wātiri ona oti tangata ona le tūlafono a o apera amo na ta wami o tonuina I le whaatuatua Amen. I to tonu le tusi na tātou whaitau o lo tātou wa ai whai mai le whai upue e sfuma le iwa whai mai e le I vai fo ilona whaatuatua e le I manatu fo ilona tino ua oti po ua se lau ona tausanga ma le manava fo I sara ua oti e le I masalo vale Amen, whai upa lua se furu mai e le I masalo vale ia ma le whaatuatua I le mea na fola ina e le atua a ua malo si tele o ia I le whaatuatua ua vivi I atu I le atua Amen, e le I aise mea ta o se masalo I to tonu o lono loto o le whaatino ina leo le whaatuatua Abrahamo o fea le mea iloa mai e Abrahamo le mea ta o le whaatuatua. Amen. A o le whaatino ina fo o le whaatuatua.
Hallelujah. E se le tā ua ona o lo faatuatua. Ma le faatuatua Abrahamo. Hallelujah. O le measure of faith o le atua tu so o lo tātou faatuatua. O le faatuatua mai le faatuatua o le atua. Po o se vaenga o le faatuatua o le atua. Kevin, o whina i nā scripture, le tātou atu iai. Se umatatou atu la ia whaasino atu le mea nai whai mai le tuspa i o lo faatuatua. O le measure o le faatuatua o le atua. Whaataita inga e ai le fofoanga le atua. Vai i la au o le masina. O lo faatuatua na iai. Sa au mai le measure lea. Mai lea o le vaenga o le faatuatua na fausia le la ma le masina ma mea uma. So your faith is the measure of God's faith. From God's faith. Lai tala no ai le tu spai le umatatou atu ai e fia vani mua atu se ata lea. E au na tātou toi o e toi au mai le vaenga lea. Lua Tesalonia. Amen. O lona mata upu e mua. Foi upu e tolu, foi mai, e tatau ona mātou whaafetai e le au noa i le atua, ona o tou le au soe, e whaapei ona tusa, a wā ua tupu tele lava lo o tou whaatuatua. Amen. Foi mai ua tupu tele lo o tou lava whaatuatua, e tatau ona tupu lo tātou whaatuatua. O le vaenga, o le common faith, ia po se whaatuatua i le teimi na tātou talia ai le atua, fo Yesu e lo tātou whaatuatuanga le tano ai ia le whai mai e ao ona fo mai a wā ua tupu tele lavalo o tau whaatuatua o lau ua tupu le whaatuatua o tangata nei. Lea lai tala noa ai le apostolo i, lona winga, e le tauna tū maulo whaatuatua na e le tausanga le te nei, e o mal temi nei, wa tauna sui le me te whaatuatua, wa tauna te le atu le me te vai i ai, ma le mea wa mawhaia e lo whaatuatua, o laua tupu lo whaatuatua, o ani mea na le mawhaia e lo whaatuatua, i le ono tausanga talu ai, wa tauna mawhaia e lo whaatuatua temi nei sea, o lai tauna tupu lo whaatuatua, a whai o oio se tangata lotu, wa tatau ona tupu lo whaatuatua. Aisea, pa pei fo tangata whai ngā luenga. Ia so la o ta whai ngā luenga. O lai ta te whai ngā luenga ngā ole, pe ngā o se lau kol se furuka la loka kokongi le vai aso. Kusala o lata whaasoa le vai aso, sa ngaka laka whaasoa se lau tol se furuta la. E le iai aso ta mawhau e kake mai, o ke minga, o kere i mawhau whaakau se ka avale. Aisea, e makua i misi a koa langa o la uwa aia kule o kokongi, ngā se lau kol se furu. Le mea lau te maua le vai aso. Ina ua tupu la tututongi wa amata no olo tutongi le ono se lau i le vai aso. O kilo o kunga, wa amata na iei lea, o la fo ua te le lata vaai mea mawhai no ta whaia. La ua ta vaai atunga, e ka kaula o nga faula u fale, ta tau ona faula u fale i ama, ino nisi vaenga o mawhai no tue teu te sea, o la ua te le tutongi mawhai ona fausi ai, la fo ua te le mea e a fo tate ngafatia. I le tūre nā i le tino, whaape nā fo i lo tātou whaatuatua. A tonu i le amatanga o lo tātou whaatuatua. Sa iei nisi o vaenga na whaawhinga tā ia te i tātou. Ono la whatoa o tātou whanau, whatoa tātou whaalongo i le upu. Okay, lea lau a mata o no tupu, wa o le upu tuspa ia fo mai ea, e mua o no oso na lau. Se ia o no oso lo na funga, na whatoa o ile me ta o le sele selenga. Ile eise la au e totoloa, whaile selenga e au noa male oso mua o le lau, oso mua la i olo na funga, se ia o ilo la ina sele. Ia whaape nā fo ila lo tātou o la whaatuatua, aua tātou te na ona na oso mai ia, no tatalo lo ile atua ile e afu e au mali se lau whawheta la, a ile ilo whaatuatua ile atua le se lau tāla. Tatau na tupu lo whaatuatua tango mua ea, believe God for $100. Se ia o ina, au develop lo whaatuatua, whaapena, I say, it's a principle. E le mawhai ono tātou suia principle, e natural principle na whausia i e le atua le fōwhuanga. Amen. Whaapena, fo ilo tātou wola whaatuatua. Ile, i tono le tusia ali atito, o lona mataha upu mua fo upu e wha. Fo mele tala paulo, o la utusi le nei i atito lo ulava atali i la le whaatuatua, ua tu utele. Common faith. O le whaatuatua tu utele. It's a common faith. Faatuatua le moa umalava le au ke risiano. O le teimi lava na e talia a Yesu ke riso o oio le tangata faatuatua. Amen.
ina ua e talia Iesu Keriso wa taha ua oe o le tangata faatuatua, ina ua e talia Iesu Keriso a vea mahali ima faaola wa e tadonu i afu wa ta ua la o le tangata faatuatua o lau e faatuatua ya Iesu Keriso. Amen. I to tonu o le mua Korinito o lona mataha upu e mua Korinito o lona mataha upu sumalua o lo i tonu ia mea alofa le anganga pa ia o le iai le mea tau o le special faith po le great faith po ele o se common faith la le faith le o le faatuatua lea e whaingoa ina e le tus pa ia o le special faith because it's a gift o le mea alofa le anganga pa ia. Amen. O le faith la lea e iai la le siona la asanga i lunga atu. Amen. E whaingoa ina o le great faith po le special faith le la ta ua ifo mai tato faitau ma ia e maua le context o le tusi. Foi mai. E matalasi mea alofa ai tasi lava le anganga ia. E matalasi fo'i faiva ai tasi lava le ali ia. E matalasi fo'i mea mamana ai tasi lava le atua o lena te matuanga lue i mea uma i tangata umalava. Kumei fai upo e fitu ua foa ina ta itasi i tangata le faalinga o le anganga ya o ngai. Ua foa ina ta itasi i tangata le faalinga o le anganga ya o ngai o le tala noa i mea alofa le anganga pa ia foa mai la ia. A wā ua foa ina mai i le tasi le upu o le poto e le anganga. Amen. Ti matu le whaperetania. The one is given through the Holy Spirit the power to speak a message of wisdom. This is not wisdom. It's a word of wisdom. Ele o se poto le mea lea, o le upu o le poto. It's different. Ele tutusala le mea lea, ma le mea ta o le poto. O le poto, le mwhamatala ina tuspa ia, tātou e mawhaiuna e moa le poto mai le atua. Yes, tātou te moa umalava le poto mai le atua. Ai ei le tangata wa ave le atua le mea alofa lea, le whaingoa ina o le word of wisdom. O le upu o le poto, e le o se poto. O le poto e special po o le poto e sili atu. Po o le poto le wa whailoa e le atua, e se mai meta o le common wisdom, o le poto lauteli. Le poto le mai le atua, le poto i tangata o le atua ma au na le atua. Ai ai le taimi, e ave e le atua le gift lea, e whaingoa ino lea, word of wisdom, o le upu o le poto. Amen. So, it's not wisdom, but it's a word of wisdom. Amen. Ana ta o tuspaya. Hallelujah. Fai mai la ia, e le tasi le upu o le malama e tusa ma le anganga e tasi. The word of knowledge, le upu o le malama, it's not knowledge. O le upu o le malama, this is a gift. E ese mai le malama from the knowledge. E iei lo tātou knowledge, e le gift of knowledge. Iei fo iniso i lātou wa wha mea alofa ina i e le atua. I don't have this gift, the word of knowledge. My wife has this one. O le mātou inga iei le mea alofa leo le word of knowledge. Ai le o aula ma kua misi a kose mea kose word of knowledge. Iei fo iniso au na le atua. Wa ave le atua le mea ta o le word of knowledge. I don't have this gift. But that doesn't mean no te le fina ngalo i le atua, why not? Ole nganga e wha o ngata atou, ole winga lau tala, ole vai mai i le knowledge, ma le word of knowledge has a gift. E mo me le winga. Ole whai upulo e iwa, le whai mai, e le tasi le tāo fitonu e le anganga e tasi. O le wha sa moe to ina le tāo fitonu o le a. O le foi upule, o le au mai to ina sa moa o le tāo fitonu e le anganga e tasi. I le wha peretania, foi mai, the another wonder-working faith by the same Holy Spirit is a great faith, special faith. O le faatuatua lea, o le mea alofa, it's not a common faith, it's a special faith. Moa. Amen. E le tutusa la le faatuatua lea, yeah, it's the same faith. O le sila asanga o le faith lea. Te te lolo fa upuro le fa mai, not by might nor by power, but by His Spirit. Tātou umalava e iei le limit o tātou. E alu lau ta talo ngata, right? E ngata lau ta talo, ona e ta talo lola inga ngana ese now, o ai lau ta talo. It's not you, the gift o lea, bringing tongue.
O la lau operate le gift in tongue. O lau tatalo le nganga pa ia mo oi wai. Fo mare tu sia Roma. A wa ua tātou le loa me o tātou wole atuai mani tatau. O lea laua, tatalo i le nganga pa ia i le oi e lea, ma fai ona tala ina. Wa tatalua, o laua grown le nganga, o laua tatalo le nganga le nganga, ea, o laua take le nganga, o laua, o sau le nganga ua ngata le mea o i lea, le malama o i lau tatalo, sau le nganga pa ia tatalo. O sea, o la lau, that's another level, bring in tongue. Right? Fa pe na fo ila lo faith e ye le teimi e te watu e te tau mawhai e whaise mea I lo faatuatua e ngata lo faatuatua, but the faith of the Holy Spirit, the special faith e ngatea si itia le tūlanga. Amen. E te latu fo ilele, I seen over I se tasio au na le tua Kenneth Hagins o matamata I te tasio anga crusade. O sauta maloa lea lai la unga. Sauta maloa lea lai nofo le lo matua I le wheelchair piko I luma. Alu watu ata maloa le in the name of Jesus hu ule limo lo makua e koso mai. Koso mai limo lo makua mfasavali mai kua, fasavali masavali e malo matua. Ina ua whaatala noa, ina ua whaamatala for Kenneth Hagins le mele nei, for my that's a time wa ye loai, o laua yai le special faith, o laua operate le meta o special faith, o laua yai lea, le whaatuatua le ia te ia, ena te tosoa mai rompe whaatu malolo matua lea mai lunga lea. Kenneth Hagins, he's a founder of Rhema Bible School la. O inala le your special faith to malo no ya Smith Wigglesworth in the 1800s lakul ka malo le fo lele ole pepe o vatu le pepe woti. O la ua vaku woki le pepe a. O ta malo a to lor ta malo a to su e peko ke koko inga ta malo no ya Smith Wigglesworth. O ta malo le tono le 1800s. I think it's over 20 o silia le lua se fulu tangata na faatutu me ta malo le mai le oti. Le feoki wa el tata o tolu aso woki la kolka malo le kongo langa o le pusa oti fo le si tulo. La ko o marka malo fa aku fo ku le wol fo le. In the name of Jesus, live. I fo. Ai ko iska malo fo le wola. Ya ese mai di marka malo ko pa ula ka malo ko ka malo Smith ko so ko lunga ko fe fa penga. I think pe fa ko lu enga fai. I ke imela ko manga o toya ola maya. That's special faith. O le faith langa, tamala na le no to spa it's a gift. It's a special faith. O le faatuatua lana, I le isi la asanga, the faith of the Holy Spirit. Now le will operate, pe yo le wisdom, you have the wisdom, but le gift of wisdom, the word of wisdom, that's above the wisdom. O le gift langa o saulenga nga pa ia take lo wisdom lazy level e ke operate me le gift lana fa pe na fo le knowledge e le teime te le lo ai e inisio fo mai na failo lato there was a testimony about or for mai is that you own fa o ina for mai nga alu to tonu e alu o finger ta tonga fai ta tonga wole lo pe fa fenga fa ai ulta o le fo there's no le se awala fa ai le lopo le ale le mea lai tupu I le mai wa umailo na malama fa fo mai and then the Lord showed him something to do tangoro le tua fa hali le mea ona fai so that's what e pe se knowledge lo wa ave ai e na tele I lo mo a le wa nei lo e pe fa pe na la le ngalu o le ngango le tua wa sausi itia le la asanga o le mea nei so that's a gift le tal no ai le and to so all faith la tato ngata faith na ngale ka ko ke o anga ile faith but I wanna say no mana vali mo le vaenga le ona ele I sa u fa to fo I mai ai u marka ko ka u po ke ko fo I mai ai ia le la u sa u to ya vali atu ina ia mafai ona e malama ole ala u tato va ai mai le ile fo ile gift of faith po ole faatuatua po le special faith le tano le tu spa ia ai le faith po ole faatuatua o le atua the faith of God ono o le ta u tono le mariko no mta upos fumatas tatu fai tau mai le foi upu let's pick up from tatu fai tau mo mai ala I lunga ile le mo I tato mo le tala fa suma lua fa mai o le tai au wo mai ai I la tou mai petania wo fia tau mafa o ia
ua sila atu ia i le mati o mamao atu. Ua iai lau, ona maliu ane lea o ia i ai, pe maua ai sina mea. Ua o i ai, ona le ai lava lea o se mea na ia maua, na o lau, a wā e le i o mai o na pō o mati. O le la au leo le mati, no tango su e lunga pe fa pe i wingo le natural la au o le mati. Fa mai o le mati e mua o na fua, o na fua, fatu a o so i o na lau. E mua fua o le mati, ina fatu a o so i leo na lau, i se lau fa pe ngai sa mua. I don't think so, i se lau sa mua, i o so ngā fua fa o so i la i o ngā lau. I don't know, but ole la au langa o le mati e fa pe a. Fa mai la, i ona fetala i atu leo Yesu, o fa pe atu i ai. Aua le toe aina lava e se tangata sina ufua e o i le whaavavau. Ua whaalongo ai fo'i o na soo. Fetu ua Yesu le mati. Whai upo e sifuma le iwa. Ua o i le afiafi. Ona maliu atu lea o ia i tu o le aai. O le tae ao, ua ui ane ai i latou. Ua i loa le mati ua mango. E o lava i o na aa. Ona manatua ai lea e petelu. Ua whai mai i a te ia. Rabi e. Faauta i le mati na e tu ia. Ua mango. Ona feta lai atu leo o Yesu ia te ilato. Ua whaape atu. Ia o tou faatuatua i le atua. Ia o tou faatuatua i le atua. I le isi whaalili winga from the creek. Laitara no alitus pa ia. I le mai le Amplified version for my, and Jesus replying, saying to them, have faith in God constantly. In a lazy translation for my, let the faith of God be in you. Let the faith of God be in you. Or God kind of faith for my has translated from the Aramaic. It is possible to translate the quick text has an adjectival phrase, God-like faith. So actually, it's a God-like faith. Po ole itu ai ngā faatuatua o le atua. God-like faith. Ole itu ai ngā faatuatua o le atua. O isi translation ia lau te au mai a. Era no au mai a vaenga ia. Ina ia e maua lono i lau te whai atua i lea. Le ulu tala o le tātou message i le afiafi le nei. O le faatuatua. Pe o le faatuatua o le atua. Hey man, o le faatuatua o le atua. Lono winga a tātou wa ai tātou mata upule la tātou tanoi nei fwem ai. Man fetala ngā Yesu, o na tari atua i leo o ia i ate i lātou wa whaapea atu, ia o tau faatuatua i le atua, ia po o le whaali winga le nā fwem mai, let the faith of God be in you, the faith of God be in you. Po o le faatuatua o le atua, ia iai le faatuatua o le atua i ate oi. Le faatuatua o le atua, it makes sense. E ala no whai atu e make sense ia po lai sa o fo i le winga le au mai. Ono le no whato a uma nei an tango Yesu whetu le mati. That is a God kind of faith. Amen. O le whaatua le nā o le atua. Le la uma tātou atua e tātou whai tau le whamai whai upu e rua tonu. Awa e moni. Amen. Halui. Oi, au. Tātou atu mua tuar kenesi e kako kere continue. E maamlama le ai Tātou o tuar kenese. Mta upu mua. Tātou e va ai le whaatino ino le whaatuatua o le atua. Whaafewheo na whai le whaatuatua o le atua. Fo mai, na whai e le atua le langi ma le lalolangi le amatanga sa so ona nunumi. Le lalolangi ma ua ngao. Sa aufitia fo i le moana i le pouli uli. Na whenga oio ia i fo i le anganga o le atua i le fonga tai. Ua whetalai mai le atua ia malamalama. Ona malamalama i lea. Whamere whai upe ono, ua whetalai mai fo i le atua, ia i le vā o le vai le vā nimo e vā a isi vai ma isi vai. Amen, whetalai le atua i le fōfuanga. Whamai la ia, ua whetalai mai fo i le atua, ia poto i le mea e tasi o vai i lalo le langi. Ia i loa fo i le ele mātūtū, i le ua whaapea lava. Na whetalai fo i le atua i le a, I vai, whetalai le atua ia poto vai, ia whaapeona i ele mātūtū, na whetalai i ai le atua, whai mai, o na whetalai mai fo i leo le atua, ia tupu le vau mua mai le ele, ma le la awafu e tupu ma o na fua, ma le la au e aina o na fua, e fua mai e taitasi i molona winga,
o ia te ia lava o na fatu I lunga o le ele I le ua faa pia lava. Whamai le whai upa sifunu ma le wha ua feta lai mai fo I le atua ia iai le vani monimo le langi o mea malama mai e longa ai le ao ma le po. Ia whai fo I ma whai longa ma tau, ma aso, ma tau sanga. O le ana, o le tātou te oi ai le whaingo le faatuatua o le atua. Ua feta lai mai fo I le atua ia tele ona tutupu mai I le sami o mea ola e fetolofi. Amen. Feta lai fo I le atua I mea ola, ona iai fo I la ia o mea ola. Fai mai la ia, ua feta lai mai fo I le atua ia tutupu mea ola mai le lau ele e ta itasi molona winga o manu vai whaafanua ma mea fetolofi ma manu vai whao le vau e ta itasi molona winga I le ua wha pia lava. Amen. Fai mai rona I rwhai pelua ono. Ona feta lai ane leo o le atua I nā tātou whaia ia o le tangata I lo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia I tātou. Ia pule fo I lātou I o le sami ma manu whelelei ma manu vai wha ma le lau ele uma. A toa ma mea fetolofi uma e fetolofi I le ele. Na whaia lai le atua o e mau e fōlinga ia te hia. Fōlinga whaafewhea. The image of God and His likeness. And God said, let us make man in our image according to our likeness. Amen. Si tātou atu lai wa ai le likeness o le atua, o ina, na tātou wa ai mai lunga whai upo mua se I o lava I tua I le whainga I le atua le fofoanga, o le na feta lai le atua. I lo na faatuatua, na ia feta lai ai. This is God kind of faith po le faatuatua o le atua, na ia tari tonu, a o na feta lai, o na tupula ia. O le whainga la le na whaia I le atua, tango loa le atua whau le tangata, e pei o ia. Amen. Hallelujah. Tonu makwake lea ngā statement in whaalongo alisi. Tango loa tangata whai ona na whaia le atua le tangata I lona whaatusa, e pei o ia. Ea, e ola I le faatuatua, a o ina tautala ea, e tupu mea. O le rana whaia I le atua, tamu ma eva. Ki o whaapea mai sesi, Kevin, se sere ngā karkongunga, le na tātou vai o whaia Yesu. Na tautala Yesu le mati. Yes, sa mate la le mati. Ia, ngā umaro kaukala Yesu, le si aso makua I make mana make kaurunga. Is that similar to this faith? O tutusal to inga faatuatua na mar faatuatua lea. Lena fausia e le atua, o lona faatuatua, o lena ia feta lai ona iai le aisea, ona na ia whaia fo I le tangata, e pei o le atua pe na whaia le tangata I le faatusa o le atua. O le mea lea e ese ai le tangata mai le foafoanga le atua. Do you know, ele filifilia e angelu ala to upu. Angels, o angelu, e tautatala, a ele filifilia la to upu. E tautala na o afionga le atua. Na o le tangata lava. E iai le ability lea. E pule ia o iau upu. Yes, of course. Na o le tangata lava o le fofuanga le atua. Na whaia le atua. E filifilia ia na upu. A o angelu. E le mawhaina filifilia angelu a lato upu. A o lato tautatala. E tautala lava na o afionga le atua. Na o fe au lava mai le atua e tautatala I angelu o le mea fo ilale na matua I ofo ia angelu I le whainga I le atua o le tangata wa ave ai ma le ability ea e mawhai una fili le tangata I upo e tautala ai ma e le mawhai angelu nkau kalala ko I upo fia kau kalai. Amen. A o le whainga e na whai e le atua le tangata na whai e lo na whaatusa e le ngata na ia whai le tangata ai o le ability fo ia e faatuatua ma tautala ai ona tupu leo mea. O le whainga le nana whaia I le atua a tamu ma eva. Le na toi sau Yesu faatino. Amen. Na tātou wa ai na tala noa Yesu le matangi. O mea uma na tala noa Yesu na lana fetalai Yesu le matangi e sea. That's God kind of faith. O le faatuatua na o le atua. Lea fo ila na operator Yesu I tonu le tusia. Amen. Tatua tu le Efeso. Hallelujah. Efeso lona mata upu e lima. Fa upu mua foi mai. O le nei
ia faa o a o outou I le atua faapei o le whanau pele. Therefore be imitators of God, copy him and follow his example. As well-beloved children, imitate their father. Be imitator of God in everything you do, for then you will represent your father as his beloved sons and daughters. Amen. For mai o tātou wha o ao, I le atua wha pei o le whanau pele. Wha whiwhena wha o ao I le atua, nau tātou wha ai le atua. Amen. Wha to a mawhai ana wha o ina le atua, pe a whaina anu whaitau lau kusi pai. E kei loa I le atua. Because there's no other way te loa, just I fo I le atua. Apart from the scriptures. Na o le upu lava le atua, e te maua I le atua. O le whainga lai le atua na whaile lalo langi, leo fo I whai mai le tala le tuspa ia. I o tātou wha o a I le atua, I mea uma wha pei o le whanau pele. Wha whewhea, o le atua e faatuatua, ma whetalai. That's how he operates. That's, you know, o so le atua e wha pena, e faatuatua, ma whetalai la ia, he speak by faith. Amen. For mai le, hallelujah. Hallelujah. Tonu o le lua, atu lua korinito a. Lua korinito, lona mata upu e wha, whai upu e sfuma tolu. Whai mai, o loo ia te mātou lea lava loto faatuatua pei ona tūsia. Ua ou faatuatua, o le mea lea na ou tautala ai. O I mātou foi, ua mātou faatuatua, o le mea lea ua mātou tautala atu ai. Amen. E ao ona e faatuatua, ona e tautala lea. So o seisi lava, fo metala polo, fo mai e a foi. O I mātou foi mātou te faatuatua, o le mea lea ua mātou tautala atu ai. Sea, o le atua, that's how God operates. Sa, faatuatua, ma whetalai. Lea foi lana wha o ila u apostolo ea, na o lātou faatuatua, o le mea foi le nana o lātou tautala atu ai. Ea, a o me foi la ia tātou te faatuatua, le ale si me fai, tātou te tautala atu foi la. Tu se o faatasi lava la lea, faatuatua, ma le tautala atu ai. Amen. Tātou tasi e kua le si kako. Amen. Kako foi upuia. Scripture is better than my opinion, Ma na ia tātou foi upatus pa ia sili atu le na I loo manatu o Kevin, ia mani mawhauwhaunga o Kevin, ia ai le leil tātou wo ia fiong pa ia le atua. E mawhai o na o ina I tātou. Hallelujah. Hallelujah. Let me bring up something. Hallelujah. Faatuatua o le atua, e mawhai o na o ina I tātou. Atu mua le si mua peteru o lona mata upu e wha, whai upu sfulma tasi, whai mai, a whai e tautala se tasi, ia tusa ma fionga le atua. A whai e au auna se tasi, ia tusa ma le malosi ua foa ina mai e le atua. Ina ia vi ia le atua I mea umalava, ona o Yesu Keriso, ia ia te ia le vi inga ma le malosi e whaavavau lava. Amene. Fa mai a whai e tautala se tasi, ia tusa ma fionga a le atua. Whoever speaks, let him speak the oracles of God. Ta tau ona e tautala e tusa ma fionga pa ia a le atua. Amen. O le au wala po le guidelines leo le au mai e le atua, le mai la fiong pa ia le atua, au tātou tala noi le to tonu o lotu, o fia lava to tonu o lo a inga, au e tautala ia, I o ngā tusa lau tala noa, ma le fiong pa ia le atua whaate ta inga, o le upar tus pa ia, whai mai, mātua, au ato te wha ono iau tau whanau. Amen. O le alimeta o le wha ono. A whai o laite, i le whaaliwinga o le upu wha ono o le limit, po o le whaatapula, o e whaia se tala, fo I lele,
o e vatua se tala e whaangata ai se tau mawhainga lo wa fine. Whate inga, a wheo lo wa fine lai alu lea onga, lai nau lea onga. Ai te iwa e whai aku se o lo ai valea ia. O le mea le nā ta o le wha ono ua e avea le upu ilunga e whaatapula ai pe tau fia ai lea, le tau mawhai o le fine au sia se la asanga maulunga, le mea le nā ta o le wha ono. O upu ia tātou te lafo ia tātou whanau, laifo e meritus pa ia mātua, aua tau te wha ono ia o tau whanau, aua tau te avea se whaatapula e tau fia ai le ola o tau whanau ia le au tau upu. Right? O le mea la nā lai tala no ai tus pa ia whamai la, o ai lava e tautala, ia tautala e tusa mawhionga pa ia lea tua, ai loe le tusa nā mea mana whionga pa ia lea tua, ta taurana sui le whaingo le tala. Amen. Instead o le whai o le tala whia ngai lungo le awha whine mana atali i, whai se tala whia ngai e tusa ma le whina ngalo o lea tua. O lea, ia e manuia la waonga. Is that nice? Na e tusa nā malea, ma le whina ngalo o lea tua, fu mai aua te whetuu, a ia e wha manuia. Right? O la laua e whaia le tala, e o ngā tusa ma le whina ngalo o lea tua. Hallelujah. Fu mai o ai lava e tautala, ia tautala e tusa ma le a fionga le tua. Hallelujah. Tatu atu lai tua ile a foi. Roma rom ta upos fulmalua. Amen. Foi upo e tolu. O i leo te whai atu ai. O lo faatuatua. It's a measure of faith for po ole pe au mai le faatuatua o le atua le na fausia mea uma. Foi mai foi upo e tolu. Awa o le alofa tu no o tu ina mai ai a te hau. O te whai atua ia te outou uma, aua le whaasili le manatu o se tasi i le mea ua tātou ona, i le mea ua tātou ona manatu ai, a ia mamā le manatu, ia tusa ma le tofinga o le whaatuatua ua taitasi matofu ai mai le atua. Amen. Tusa ma le tofinga o le whaatuatua ua taitasi matofu ai mai le atua. For by the grace, unmerited favor of God, given to me, I warn everyone among you not to estimate and think of himself more highly than he ought, not to have an exaggerated opinions of his own importance, but to rate his ability with sober judgment, each according to the degree of faith apportioned by God to him. Amen. Eleisi whaaliwinga nei lalo. For my using your God-given faith as the standard of measurement, and then you will see your true value with an appropriate self-esteem. Amen. E le measure of faith. O lo faith. O le mea na tuuina atu mai le whaatuatua o le atua po o lea. Po o se mea na au o le... Ia o le measure o le faith o le atua, nae maua ilo whaatuatua. Amen. Ono o ia o le tamā o le whaatuatua, le whanau ma ilo whaatuatua. Amen. A ewa aile le fofoanga ma mea i te wa ai atuai. O na ia te oe le whaatuatua na vatu e le atua, ma ilo na whaatuatua. Amen. O lea lai awa o mai tātou ina i o tātou tupu le whaatuatua. Sa ia Yesu ra le whaatuatua na. Ioi. Sa ia Yesu, ai o tātou iloa, ele i ese Yesu mai a tātou umalava. Amen. Ele i ese Yesu, ele i ese le whaatuatua o Yesu, mai le whaatuatua umalava o i tātou. Tātou toi o aturai tua tātou. Amen. Tātou marekona. Hallelujah. Marekos fulmatasi, o lona foi upule nai. Amen. Tātou whaasolo me lo wha upe lua tolu, fume lua, o na tali atua i leo Yesu ia te i lātou, ua whaapea atu, ia o tau whaatua i le atua. Ia po le translation na whai mai ea. Let the faith of God be in you, po le itu ai ngā whaatua whai mai. Let's imitate God as dear children. E au ono tātou whaatai i le atua. Ea, o le atua na tali tonu, ma whaatua. Tali tonu, ma fetalai, fa mai Paulo, o le mea lea mātou te whaatuatua, mātou te tautala atuai, fa mai o ai lava e tautala, ia tautala e tusa mawhiongo pa ia le atua. Amen. Fa mai la io i le vaenga le fa upe lua tolu, fa fela na whaire whaatuatua le atua, fa mai, awa e moni, this is Jesus, o te whaiatu ia te outou, ai se whaiatu i le nei maunga, ia si itia oe,
ma ia la foina i le sami, ma le ma salo i lona loto. Ae peitai e faatuatua ia e tau nuu lava mea na ia fai atu ai. Ona faia lea mo ia o le mea na te fai atu ai. A faia le ma fai ona e faia, ai se ale mea wala ina tuua Yesu ma faasino Yesu i le au so e ma fai no la tau faia. Pe a fai o lena tango Yesu faataitai le fainga o le faatuatua o le atua ma ia imitating le atua le faatuatua. Lea fai o fai mai tango Yesu tau mai le fainga o le faatuatua i lona au so o fai mai. A wā e moni o te fai atu ia te outou, tātou, ma le au so o fai mai, ai se fai atu i le nei maunga, ia si itia oe, ma ia lafo ina i le sami ma le ma salo o le loto. O le faatino ina le o le faatuatua o le atua. A fetalai le atua, e talitonu le atua, e le ma salo i lona loto, pe taunu, e na te iloa e taunu. Pe i fo i o le tala Yesu, ina ua fetu o Yesu le mati. Fai atu le tala Yesu, awane i toe ai maisesi ate o e faavau. Na matua i talitonu a Yesu, o la ua pe le mati. I le vaai le auso o la lava e langu mea maka lau o le mati. Ina ua atu le isi aso, fua mai uofo. Fua mai, woi, Yesu, vai le mati lena e tu i tu ia le lau makua i mango mai Yesu, faatuatua i le atua. Pe i ate oe le faatuatua o le atua. God kind of faith. Lea la ua vaai o tunga ia lea fon. Lena tango Yesu, imitate God. Pe o le whainga le na whai ei tātou mai le amatanga, le fo na whai Yesu ea, le ngata i le whaatuatua, ai tau tala fo. Amen. Fai mai la ia, a wā e moni o te whai atu ia te outou, ai se tasi whai atu i le nei maunga ia si itia oe, ma ia la fo ina i le sami ma le ma salo i lona loto. Ai peitai, e whaatuatua ia e tau nuu lava mea na ia whai atu ai, o na whaia lea mo ia, o le mea na te whai atu ai. O skaki le mata upu lea o te ai, o se leo no o langona i to tonu ia te au tama whai sa ili o whapea lea tua. E se ale mea lei, ona ele maa salo i loto, hoi lele. Whaisi lewa, hoi lele, ai pise rebuke, hoi lele lea tua, hoi lea kai ka. Wha mai lango le mea mua. Mafua, le anga o ia oi, e ke re karikongu ia upu. Yeah. Hallelujah. O i fo e loe, fo e whai tete i tātou i upu tātou te tau talai. Upu whai ma upu fo i e o alavanga kako kauka kala. Ho o ia kako le karikongu ia kako upu. Amen. Why? Because o nana e loe oi, e te le tali tonu ina oi. Mai, o la ulasi mo a lea, taia te le whai. O la ulasi mo a la lea ngei. O ke re koe ai e se moa, la utaia te la whai. Ai o foi kai au. O la ulasi mo a le la whai. Koe o kala kai au. O la ulasi mo a lea. E o ai ate oi. E te le o tali tonu ina upu. Amen. O fia ni mea o tātou tamo whai e whai. E o lava ona tātou te leo ki pinga fu a tātou upu. O le mea fo ilale na o na tātou tau te tala ina ile fionga pa i ale atua. O tātou masalo o sea. O ngai o ia tātou te leo tali tonu ina tātou. Amen. That's a good rebuke from the Lord. It is well with our soul. E au ngā fo i mo tātou. Tama whai fo ilele tātou te whai tete i upu a tātou tau te tala. Ia iei se winga upu. Auangi leile mele tano matus pa i mo meo vain words. Ma meo empty words. Mo meo tala ia. E makua i leengi meo i e kokongu. Mo meo kala empty. Reka mai e se o le wha adu sa vili ia. O le wha adu sa vili ia. Wha mai maukaimi o ngakala o le wha adu sa vili. O kamarana ngā empty words. Lea lai to a tele ina a fia i tātou. Ba vea fuka ika ia. O koe leo ngā ngala Bible Study e maa i laku ngala vea o e saula vea au. I am not condemning anyone. Adjust, let's humble ourselves. Amen. Make adjustment. Ele mawhai ona tātou operate i le faith leo lea tua. Pe a whai tātou te le tali tonu ina tātou upu. Pe a whai whamai, oke aru aku, ai e te le anu.
Le lau kanga fai, ai te le fai. Amen. Ioi. Ka tsala mo fu ka ilu mo le atua ile kele fo ngi mea ngoka fai. Le lau laku, ai o ka le anu. Ha, e tātou te fa maulalo i mo le atua, fa maulalo i oi, fa maulalo i au. Amen. Make adjustment. Hallelujah. A fo lo po le atua fa mai a o ya. A o ai. Ma fa tonu. Ia, fia o a fia o a fia fo fa tonu. Fa mai la ia. Fa upelua fa. O le mea lea, o te whai atu ai ia te outou, o mea uma lava tau te ole mai ai ia outou tatalo, i nā faatuatua ia, o le a maua e outou, o na whaia lava lea mo outou. O le, tā ua i o le vaenga le tatalo, because o leo fo ua tau mai ai i Yesu. Excuse me, le whainga o le tatalo tātou te tatalo ai. Le whainga o le tatalo tātou te tatalo ai. For mai ao tātou tatalo, i nā whaatuatua ia, o le a maua, o le a maua e outou, o le tu a i ngā whaatuatua le nā, o le mana o mia, that's God kind of faith. O lea, e le ngata e te tatalo atu i le atua, ai wa e whaatuatua, e maua, pe a whaile na ea, e te tatalo atu e tūsa malona fina ngalo. Amen, according to his will. Amen. A wale au maia na o mtaha upu lea, a kia i a koa isi maka upu lea kalangoa kuspa ia. Amen. E mai lava luma kenese tau tua le whaalinga o umana tātou valivalia, e ao ono tātou tatalo e tusa male fina ngalo lea tua. Amen. Ao tātou tatalo la e tusa malona fina ngalo, foi mai ao tātou tatalo i nā whaatua ia, o le a maua e outou. I o tātou whaatua, o le a maua, matua i tari tonua e maua. You don't know where the money comes from, but alaua e tari tonu e maua. That's faith. Amen. Pe a whaile na e te tatalo e tusa male fina ngalo le atua. Amen. E le si vahenga na i lalo tāu a whamai. A outou tutu matatalo. Hallelujah. Ai se mea tau te tinga ai i se tasi. Ia outou whaamangaloina, ina ia whaamangaloina fo i lo outou ta mā o i le langi, ha outou wanga sala. Fai mai le tala al salamo o tāvita, fai mai, ana iai se mea leanga i lo loto, se manu e le whaafofonga Jehova. Ma ai ai alu e te tatalo, ma ai le mea nai te tinga ai, au e ke alu no mo le atua whapena ai se ha, e le tali le atua i lau tatalo, po le a lava low pray according to his will, ai a whai o nai le anga le vao oi ma le isi tangata, o lai e le mea te tinga ai, whai mai whaamangalo, ai se ha, ina ia mawhai o na whaamangalo o e le atua, matalia lau talo sanga le te latu ma oi. A tonu e mawhai o na pasi rau whaatua i luma, ua e whaatua, ua e karikongu, ai te leo whaamangalo ina lau to lua. Amen. Hallelujah. Te le lana te talo na ea afia ina le vana ai sea o le loto le whaamangalo. Fo maila i o tāvita ana iei se mea leanga i lo loto. Se manu e le whaafofonga Jehova. Hallelujah. Ana iei se mea leanga i lo loto. Se manu e le whaafofonga Jehova. Amen. O le olo o tātou iai le neia fiafi. Ile faatuatua. O lo iai fo i se talo sanga o lo o va ai atua i o le tu ina mai lunga mo le tātou tatalo. Amen. Tā ua o le mea leo le faatuatua ai tātou wo fo i fai practice. Hallelujah. A fai o le te mai mo mai i o lo o iai i is it Kirky? I think o le inoa le nao si alo leo lo over ai tua i le o lo postinga mai lunga o le tātou page mo tālu sanga. E wha peona tu ina atu le nei a fiafi tātou te tatalo ai mo ia. Give me time guys, he o whaitau mo motua le message lea mo si tali i lea, ina ia mawhai ona tātou tatalo mo ia. Amen, tātou tutu whaatasi le whaatuatua, e tatalo mo Kirky. Yeah, I think that's the name.
ia tātou te talo mo ia awa fo'i ia le whaamalolonga lo tātou atua. Amen, te loe le ise mea whaingatā I le atua. Hallelujah, le ise mea whaingatā I le atua ma o le vahenga lea, o le tino ke riso, o tātou o le tino ke riso tātou te, o tātou ampasa o le malo le atua le ampasa la. So se malo a whaila to ampasa, e peo ina e te alu te so tai ai, ina ia mawhai ona so tai le ampasa I lo lato malo, ona mawala I o se manu I o tangata le alu atu, o oela le ampasa a ke riso, tātou, o lea la tātou te lau langile nei, o ai lava fia maua manuia o le anganga lai I le anganga, mlai le malo o le atua, e o mai tutonu le ekalesia I o po tangata fo I o le atua, ona tatalo le o tangata o le atua ina ia, o latou le tu I le vā mōna I nei fo I tangata. Amen, hallelujah, ai a fai fo o yeise mai le tino ia te oe. Amen. Tango tu o ele lima o oe lun lai le vahenga le nā, ia po lo wa tali o lo wa fafine seisi o mai, tātou ta talo. Fa mai o tātou faatuatua, matala paulo, o mātou faatuatua, o le mea le o mātou tautala tua. O au Kevin, o faatuatua I le upo le atua, o na faalava lava, o tātou malolo ai. O le mea le o launga tua. I believe in the word of God. Wa umana tongi ina le tau o le atatou te talo. Mō mai, o I latou umalava o lo mai, tu ulo lima I le vahenga o lo tino o lo mai, ia whaatase I fo ia ma le talo sanga o lo tu ina mai, ia mo si atali ile ia Kirky, ma whai ona tātou wa te talo mo ia. Let's pray. Le tōla mātou ta mā, bi ia la ua fio le nei fiafi whaafetai, I lau upuna e whetalai to imitate you, our dear Father. For mai o mātou whaataitai a te oe, pe ona e whai o le fōwhuanga, na e whetalai ona iai lea. Whaape nā fwoi ona e whai le tangata I lo whaatusa. E le ngata ia taritonu, a ia tautala fwoi, ona iai lea tamā, ona o le whaatuatua, o le vala aua lea o mea le o iai, ina ia iai. Tamā, by faith, Lord Father, we stand in your word. Mātou te tutu I lau upu, pe ona e whetalai tamā. I o mātou whahe e lima ye mamai, ona malo lo lea tamā. I le nei a fiafi tamā, o whahe e lima o lau whanau I lungo vaenga o lātou tino, o lo o maua I mai tamā. I le suwafa manu malo Yesu Keriso, se I wha malo lo mai o lātou tumuai, se I ho o lātou matiu tiu vai, tamā, I e iei le wha malo longo o lau o fio. O ani wawa mamu sele o le tino wa leo toe minoi ma ua whaaleanga ina tamā, se I e toe whaola ina uma ia mu sele tamā, ia whaapeona e vele e se ina o le kanesa, o le tiuma, o le ulu ti ngā tamā, toto maualunga, o le maisuka tamā, o le ngungu, o vaenga uma. In the name of Jesus, I rebuke all these diseases, Lord Father. In Jesus' mighty name, tamā, whaasa o loto lau whanau tamā, I le faatuatua, te vala au te talo ia te oe, se I e whaamalo lo ia te ilato, ona wa uma ona e fola, I le whengainga na e tūsia mo I mātou, tamā, na e whetalai ai, e te whaamalo lo ina o mātou mai atoa uma. Yes, it is your will. Na e whetalai e te whaamalo lo ina o mātou mai uma, ma whaamanga lo ina o mātou wanga sala uma. Tamā, mātou te whaatuatua, ele o oeo se tangata e te talapelo ai e te whaatau nuu I lau upu. Tamā o te si atu ia te oile a talii ia Kirky, tamā ele nei tu la. Si atu o ia o ta oto ai o ia I le whale mai tamā. Ta talo I la ua fio, se I ai le whaamalolonga o le toto o Yesu Keriso o whaalava, ua umana e tutongi ina lona malolonga. Whaamalololo na tumua I se I o iona matiu vai, toi whaatuina mai o ia, mai le oti tamā, ta talo I a te oe tamā, si iti atu le atali I a te oe, ia whaapeona ngā lue lo wanganga, whaamalo I lona mai, ai meisi tamā ngā lue lo wanganga ia li I fo mai, ave I ai le poto, a wātong fitinga tamā, ta talo I la ua fio, se I e au maia lo na ola tamā, ona iai le vala awina, e iai le mafuanga tamā, ua uma ona e au maia o ia le lalolangi, ina ia whaatau nuu, whaafetai tamā, e le o le oti ia Kirky, ai o le ato e whaatuina
mai o ia, ua mātou faatuatua, o le mea lea mātou te ole atuai, ma lo mātou taritonu, o oe o le atua tausi whea ngainga, ta mā whaamanuia fo i lau whanau lātou uma, o e ua tuu o lātou lima i vaenga o lātou tino tinga, o se ua le mawhai na savari ta mā, ele eise me whaingatā ia te oe, whaatu la i e la ua fio ta mā, ta talo ta mā, i lo mātou faatuatua, pe ona e whai mai i e ate i mātou le faatuatua o la ua fio, ma whaata i ta ia te oe, mātou te tali tonu, ona mātou tau te tala lea, ta mā, mātou te faatuatua, ma mātou tau tino, o oe o le atua wha malolo mai, ua uma ona e totongina. Vi ia oe ta mau te whaafetai, mo le malolongo o mātou mai uma, whaafetai mo le whaamangalongo o mātou wanga sala uma, i le toto Yesu Keriso. O le ua mātou wole ma wala au atu wai nei. Amene ma amene ma amene. Hallelujah. Mi ia le atua, praise God. Hey man, tā ua lo tātou whaatuatua, e tā ua fo'i lo tātou o e whaata i le whmea ta o le whaatuatua. Hey man, tātou te oe e whaapeona tātou te talo, ma tu ina atu ia le atua. Tu ina atu o tātou mai umalama i le atua, ina ia mawhai ona whesoasoa ni mai le atua, tātou te le mawhaia, ai mawhai e le atua. Amen. Whaamanuia le atua ia te o tau le ainga pele ia ke riso. Ia ngā luele nganga o le atua. Ia wha atua ina loto faatuatua. Ia tuputele loto faatuatua. I le atua malana whaolatanga e ala ia Yesu ke riso. O le tātou mataha upule nāre nei. Fo i tu la, talo i le atua ta iatu loto soifua. Ia malou nei ola i le vaiaso o mua i mortemi nei. O Kevin Uluiva le nei. Lofa tele mo o tau, wha soifua ia.